បាទសួស្តីអូនប្អូនអ្នកទី9ទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទចាំងពីម៉ោងមុនយើងបានជួបគ្នាម្ដងហើយเนาะបាទយើងបានសិក្សាមេរៀនថាមពលអគ្គិសនីបានចំណុច1និង1.1បាទចឹងថ្ងៃនេះយើងបន្តមេរៀនយើងតទៅទៀតណាជាងចូលដល់ថាមពលអគ្គិសនីតណាម៉ោងទី2ឬក៏ហៅភាគ2ប៉ុន្តែមុននឹងបន្តមេរៀនលោកគ្រូសូមរំលឹកមេរៀនយើងបន្តិចបាទពីម៉ោងមុនលោកគ្រូបានដាក់លំហាត់មួយណាបាទបានដាក់លំហាត់មួយទីហោមួយឲ្យបងប្អូនយកទៅធ្វើអញ្ចឹងណោះបាទចឹងតើបងប្អូនបានធ្វើលំហាត់នឹងដែរឬទេបាទសំណួរណាជាសំណួរណាលោកគ្រូដាក់ជាសំណួរឲ្យទៅហ្នឹងណាតោះឥឡូវលោកគ្រូកែឲ្យបងប្អូនយើងនាំនេះទៀងទាត់អ្នកដែលបានឆ្លើយហើយក៏ទៀងទាត់អ្នកដែលមិនទាន់បានឆ្លើយក៏នាំនេះមើលណាតោះលើសំណួរទី1គេសួរថាតើថាមពលអគ្គិសនីអាស្រ័យនឹងកត្តាអ្វីខ្លះណាលោកគ្រូធ្លាប់ឲ្យហើយណាមកមុនណាបាទថាតើថាមពលអគ្គិសនីអាស្រ័យកត្តាអ្វីខ្លះណាបាទថាមពលអាស្រ័យកត្តាពីរយ៉ាងអញ្ចឹងណាគឺអីខ្លះណាបាទគឺអានភាពនៃគ្រឿងទទួលនិងរយៈពេលអញ្ចឹងណាចឹងមួយចម្លើយបាទថាមពលអគ្គិសនីអាស្រ័យនឹងកត្តាពីរយ៉ាងគឺអានុភាពនៃគ្រឿងទទួលនិងរយៈពេលចឹងយើងដឹងណាថាកាលណាអានុភាពនៃគ្រឿងទទួលនឹងមានតម្លៃធំមានកំណត់សង្អល់ធំវាស៊ីថាមពលអគ្គិសនីខ្លាំងបាទមួយទៀតកាលណាយើងប្រើវាក្នុងរយៈពេលយូរនោះក៏វាស៊ីថាមពលអគ្គិសនីខ្លាំងដែរអញ្ចឹងមានន័យថាថាមពលអគ្គិសនីអាស្រ័យនឹងកត្តាពីរនឹងជាការចាំបាច់ណាមកយើងមើលសំណួរទី2ចូលរសេរូបមន្តថាមពលអគ្គិសនីនឹងបញ្ជាក់ខ្នាតផងអូនសាកគិតមកណរូបមន្តថាមពលអគ្គិសនីដែលយើងបានសិក្សាហើយមានរូបមន្តយ៉ាងម៉េចខ្លះអូនមករូបមន្តលោកគ្រូឲ្យទៅតែមាន4អូនណាមាន4ណាអញ្ចឹងបងអូនរសេរតែរូបមន្តគោលមួយហ្នឹងបានហើយណារូបមន្តដើមទី1មួយមកបានហើយបាទមិនបាច់រសេរទាំងអស់ទេយើងនឹងសេតែមួយទៅប៉ុន្តែយើងត្រូវចេះទាំងអស់ដែរណាយើងត្រូវចេះយើងត្រូវចាំទាំង3ទាំង4ហ្នឹងព្រោះថាយើងចាំរូបមន្តតែមួយយើងមិនអាចដោះស្រាយលំហាត់បានទេព្រោះលំហាត់វាមានរូបមន្តវាផ្សេងផ្សេងគ្នាមកអញ្ចឹងរូបមន្តថាមពលអគ្គិសនីដោយសំណួរទី1ដែរណាថាមពលអគ្គិសនីអាស្រ័យកត្តា2យ៉ាងគឺអានុភាពនៃក្នុងទួនឹងរយៈពេលអញ្ចឹងណោះអញ្ចឹងថាមពលយើងតាំងដល់អសយអូនមកថាមពលយើងតាំងដល់អសអើអញ្ចឹងណោះអើចឹងអើស្មើប៉េគុណតេណាអើស្មើប៉េគុណតេប៉េជាអានុភាពនៃក្នុងទទួលតេគឺជារយៈពេលបាទចឹងការអានុភាពធំថាមពលក៏ធំដែរការរយៈពេលនៃការប្រើប្រាស់យើងយូរថាមពលក៏ធំដែរណាចឹងយើងមើលទៅលើខ្នាតបាទខ្នាតយើងមើលទី1គឺប៉េគិតជាវ៉ាត់ណាអានុភាពគិតជាវ៉ាត់រយៈពេលយើងត្រូវគិតជាវិនាទីអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងថាមពលអឺនេះត្រូវគិតទៅជាហ្សូលអញ្ចឹងប៉េគិតជាវ៉ាត់តេគិតជាវិនាទីអឺគិតជាហ្សូលបាទមួយទៀតបាទប៉េគិតជាគីឡូវ៉ាត់ណាអានុភាពគិតជាគីឡូវ៉ាត់រយៈពេលតេគិតជាម៉ោងនោះថាមពលអឺត្រូវគិតទៅជាគីឡូវ៉ាត់ម៉ោងណាគីឡូវ៉ាត់គុណម៉ោងបានគីឡូវ៉ាត់ម៉ោងណានេះគីឡូវ៉ាត់អានេះម៉ោងគុណបានគីឡូវ៉ាត់ម៉ោងនេះវត្តនេះវិនាទីគុណចូលបានទៅជាហ្សូលអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវចាំណាបាទអញ្ចឹងនេះជារូបមន្តដើមមកវាណាយើងអាចយករូបមន្តទៅបំលែងបាន2បាន3ថែមទៀតតោះឥឡូវយើងយកតែមួយសិនទៅបានហើយរូបមន្តក្រៅពីហ្នឹងបងប្អូនត្រូវចាំវាផងយើងមើលសំណួរមួយទៀតបាទដូចម្ដេចហៅថាកងទ័ពអគ្គិសនីដូចម្ដេចហៅថាកងទ័ពអគ្គិសនីមិនអូនហៅកងទ័ពអគ្គិសនីនោះលោកគ្រូបានបង្ហាញរូបភាពពីមេរៀនដើមហើយเนาะបាទជាឧបករណ៍មួយដែលគេដាក់នៅក្នុងប្រអប់ភ្លើងគេតាមបកគោភ្លើងណាចឹងតាមផ្ទះយើងមួយមួយមានហើយបាទនៅពេលដែលគេមកយកថ
tham một cái sinh lý nó kỳ cất lôi dương nó kia mà đá xuống đấy nó kỳ tầm mơ nó bắt cột lên cái này chứ cái đó trong trên phía công toàn năng này nhá nhưng hạt này là cả stung nó và dân hạt ở đây trong là công toàn cái sinh lý mà chứ nguy chị ấy không mà công toàn cái sinh lý cứ chịu bắt co xâm rạp quá tham một cái sinh lý xì là cường tố tuồn mà hai cất chia cái lâu bạn màu nhé và ông ta có mà vào tham của cái này xin được cân một túi cất chia kilowatt màu ba chân dương và nắng mẹ xong nua lực mê riêng dương và nắng chó chân dương châu tư mê riêng dương này mà đoàn dương châu tư đó chẳng nói mua chạy pì mà dân riêng một tí em được hiếp này cương tổ tùa nó ta ai được hiếp này cương tùa nhưng tăng đòi sò vậy nè hỏi vì miền của một đôi đừng đạch mà đau mê rõ anh hiếp ta cái tờ score vậy là chẳng nó mà chân dương ai cho anh hiếp này khuyên một tuổi bán ca na kì vọa ăn tăng tê rõn cho lòng cát nâng vọa tăng sống rư phò xóm bô tăng xe rồi viên cô thằng pi này này khuyên một tuổi là dương bà nè bê đại dương vọa tăng sống khơi hơi bê đại dương vọa ăn tăng tê rõn khơi hơi nút dương nâng tựa bán á ăn được hiệp chẳng miên đây thả ăn được hiệp ở cái sinh lý vì miên của môn nhàng mấy nhóm kẹt tôn cho môi nâng tăng sống kẹt tôn cho môi nâng ăn tăng thì tê chạy chạy ràm nhưng nó chẳng cái ba rút của môn cứ pê smile way e hồi ná pê smile way e và ăn được hiệp smile nâng tăng sống với rút của khoa xong cô đang share được bên cô thằng pí này cường được tuôn con ai ăn tăng si tê chả rằm mà đại dương sẽ bán pê mà về con con y và dân chặt tốt thật chỉ rút của môn ti ti mua cho nó chỉ rút của môn đa âm ti mua ti tiết lực khu bẩm lai rút của môn nắng ở bao rút của môn pi thèm tiệt nhé lấy dân mơ đã được nạt phần và chân quê nó cứ tăng sống rồi dân hai thập hoa xóa phố tăng xe rồi viên cô thằng pi này cường được tuôn chẳng quế kết chia vò là nó kết chia vò đại vò chúng ta là so quê đại nó chẳng tăng xong kết chia vò ăn tăng tê cho đón cứ y ăn tăng tê cho đón kết chi âm pè chẳng diễn bán ăn được phép bế kết chia vạt nhé ăn được phép bế kết chia vạt và chắc là ăn được phép vừa từ tới kết chia vạt nhé ai kết tới chia cái lô vạt ai kết tới chia mê cả vát ai cứ tới chia sẻ tiết nó khát vía cả na cầm lang về thông thông tới dương khát vía căn làm lại với căn là thông nó dương cực khát vía xây xây tiết nhé tí tiết dương khơi nhảy và ta dương mơ rút của môn xây tiết cái vì rút của môn pay smart way ý dương mơ rút của môn anh đẹp thiết thì cứ luôn tuốt xây tiết ở lấy dương mơ tam rút của môn tim môi này tam rút của môn tim môi ở nó pay smart way ý nhiều nhé tam pay smart way ý lỡ dương bầm lại ý ta bắp ôm máu trong lại ý dương đã thật ý smile way chạy eo nhé bắp ôm nó còn là sẽ khí cứ ý smile way chạy ở eo chân trong lại ý dương đã thật way là eo nó chân dương chỉ nổ chỗ luôn á nếu bây giờ dương dương bầm lại ý nhé smile way là eo đã trong lại ý tức bắt ý rồi chân dương bàn quế con ai way là eo chân ấy trong lại ý cứ way là eo chân quế con ở quế bàn quế cái đấy là eo chân dương bàn rút của mình thông ấy cứ ở smile nắng quay cái đấy quay còn quay bàn quay cái đấy chạy ỏi ỏi ẻ chứ đi chưa được một tí thì pì mà dân mơ khăn át tăng xong kết chữ vô resistant kết chữ ốm nuôi dân mà anh hiếp kết chia kết chữ vật nét kết chữ vật ở đây là cứ bé kết chữ vật ở đây nếu dân ba rút một tí thì pì dân mơ rút một môi tiết tam pê mà nâng quay y đọc đài đó còn tai pê nó dương mầm lại về mà đòn rồi nó dương tiền đọc về mà đòn nó mình e smile về là e lấy dương tiền về mình bạn về smile nâng e e rồi có về smile nâng e e rồi nó về smile e con e dương tiền nhá đọc xong mà bạn cầm nọt máu chân dương bàn về smile nâng e e rồi có e e mà chân về nó smile e e chân phone chỉ nói chơi mà về smile về e còn tai trăng e ní cứ dương đặt thằng e e rồi có e hay con là y tiệt chẳng y con y bán y cả đây chẳng nói mình hiện bán bé smile nâng e y cả cả đây nè
bạt pe smart e a e gray e cứ chỉ ampere bạt e a cứ chỉ ohm nông nghiệp bàn pe anh em hiệp cứ chỉ watt này chứ mà rút một tí tí bài giờ nát tam rút một tí muối nhưng mà lại mà rút một pi tiệt mà cứ pe smart vay gray được giá nâng pe smart nâng e a e cả cả rể mà chẳng ôn thời trăm rút một tiệm bài nâng nát nông mì riết á nông chân nội tí môi chạy pi này là dừng dừng pi anh em hiệp này bà anh em hiệp được khnía ôn thời trăm rút một nó ban ôn thôi làm hạt bà nó hay thời che tiền chứ nó ôn thời che tiền nhất là của ban tiền nhau thế ôn là của cơ thập ôn hay ai che tiền hay nó mà dừng tiền rút một nó nhé dừng trăm rút y dừng trăm rút v dừng trăm rút p nó như ai tiền bàn thằng nó mà ở nó bình thường tiền nhập ôn mới tiếp ví dụ ba chân phần năng chắc chân phù rút một nhân viên phần năng lấy dân mơ tới lơ khnạt nhé mà dân mơ tới lơ khnạt là nập hiệp mà khnạt là nập hiệp cao bì vát cứ miên khnạt thông thông dùm nón bay tiền cứ kỳ lô vát để dân ta nó xó ca đập lô vế mê gà vát nó ấm đập lô vế nâng sẻ ở nó còn có bị sẻ nữa mà dân vô cầm lăng sắp sẻ dân mà dây chỉ sẻ sẻ ha rư ha pê nữa sẻ nó dương sẻ màn pi ai sẻ chả xó cắt sẻ ha ai sẻ chả xó ha pê nữa sẻ ha dân vô tam phía xa và ràng ha pê nó dân vô tam phía xa ấn ấn lê nữa và một cái tàu horse power nó nhưng vô tam xa ấn lê chấm pi chấm vô nhậm mùi nè của bà nữa và sân chỉ dân thôi làm hạt tới khơi kịp ở ha pê chẳng ha pê nó có an thật sẻ đại nữa hay mà khơi kịp ở sẻ ha có sẻ được nhiều đại tóc chân dương mơ ta lơ khnát bởi vì á dương mơ ta lơ thụ cuốn này khnát mùi mùi này tỏ chân bọn mơ kilo vạt nát mùi kilo vạt vì miên bằng màn vạt và mùi kilo vạt đấy biết thời chia một quan vạt của nó mùi kilo vạt vì mà mùi con này một quan chẳng phải chân gì vạt chẳng mỗi cái lầu vắt mang một con vạt dương sẽ chia vài cuốn nhưng bạn đắp vài cuốn bảy vạt rồi nhé chẳng sâu bảy dương đặt vài cuốn mạng bảy nhé chẳng mỗi cái lầu vắt mang đắp vài cuốn bảy vạt cho mùi vạt mình nãy dương tìm mùi vạt mình mùi cái lầu vắt mang đắp vài cuốn bảy vạt cho mùi vạt mình mang cái lầu vạt mà chẳng mùi mùi vắt vì mang đang mùi phải một con rồi nhé mang đang mùi lên một con chẳng mùi lên một con dương chạy bắt vì tụi ta thấm cứ dương thôi để chạy mà pi pi watt từ kilo watt cứ dừng chạy một phần á vì sao nó sôn cứ biết sôn sôn muối kilo watt và dương cả năng vị trí chúng nó thuộc về bạn đi dương là sẽ chia sợi cuốn cứ cố đọc đòi sợi cuốn với chúng nó với chúng miền đấy chúng nó thuộc về về dương là sợi cuốn với chia chúng nó với chúng miền mà chẳng những khi đọc sợi cuốn đọc bảy kilo watt mà chẳng mùi watt mà đọc sợi cuốn đọc bảy kilo watt mà mùi mê cả vạt nữa nhé mùi mê cả vạt vì sao nó một con kilo vạt chân mê cả vạt thông nhưng kilo vạt một con đòn mà mùi mê cả vạt vì sao nó một con kilo vạt vì sao tóc sẽ còn bay kilo vạt mà sao tóc sẽ còn bay kilo vạt chân bởi dương chăng rồi pi kilo vạt từ mê cả vạt mình nhé chân kilo vạt với tu chân mê cả vạt chân cả nó tu chiến chạy của nó chạy phải con với chưa chỉ nốt ạ với chân mê này chân mùi kilo vạt vì sao mà đồng mũi lơ một con chẳng mũi lơ một con nhưng bạn đọc thì con đỏ bầy rồi nhé nhiều đòn đi chẳng nhé mũi lơ một con đọc thì con đỏ đỏ bầy chẳng mũi kilo watt vì sao đọc thì con đỏ bầy mê cả vạt và kilo watt tu trường watt tu trường mê cả vạt nó cứ một con đòn nè và chẳng pi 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 kilo watt từ mê cả vạt nhưng thời chạy một con nhưng bạn đọc thì con đỏ đỏ bầy đó mùi mê cả vát bởi dương trong cất tới chữ vát mình chẳng dương cái nào kỳ lâu vát màu vát một con hay bị mê cả vát một kỳ lâu vát một con ấy chứ một con đó mới thời chi một liền luôn á chứ mùi mê cả vát ấy bị thời chi một liền vát bị smell một liền vát và bị thời chi đọc sĩ quân bằng mùi vát nên mùi mê cả vát thời chi đọc sĩ quân bằng mùi vát và chứ mùi vát mình bị smell đọc sĩ quân đọc bằng mùi mê cả vát mình như thế này anh đi phải quân bộ của mùi nó pe pi watt một mega watt phải con đỏ của mùi mình chẳng mùi mùi watt mà đọc thì con đỏ của mùi mega mega watt nâng mùi sẻ ổn á
lúc cô sẽ say hát bà được có hát bê nó phải hát bê các bạn đấy chân mùi say hát thì anh ta mùi xét mà nó còn bờ rồi hà sợ vạn bà kỳ xoan nó mất hả mùi xét mà còn bờ rồi hà sợ vạn á vì ai mình đoàn nâng tê và hai chị còn bờ rồi sai chiên tê nó còn đây kỳ xoan nó mất hay vô còn bờ rồi hà sợ vạn bà nó chỉ khăn nạn nó chỉ khăn nạn anh được phiếu cây bì vạt cứ miên cái lỗ vạt miên mê cả vạt miên xe bà hãy nó chỉ về hữu quân nhưng mà nó hữu quân bảo vệ bà miên phần năng khăn nạn đó bà chẳng dương phần năng sẽ mẹp khăn nạn anh được phiếu cứ miên phần năng to dương châu tất đo tì hò bà dương miên tì hò pí chẳng lời dương mơ tì hò tì mùi sân đó cả này anh hiệp hiếp nơi chẳng kiên nơi ẩm phú chẳng kiên đoạn dân mùi bà kế đăng thá an tăng si tế cho ra nơi kì xin lý xlong cắt ẩm phú cứ bay ẩm phè bay ẩm phè ổn nhé chẳng lúc hủ tay phép ổn nó tha phê đạp ổn phù lầm hát ổn an bạc thiên đó nhé mọt dân an phần này dân mơ mọt dân an đại dân cắt ra nơi quay dân thiên pháp được nông phải giống luôn á chẳng dân vừa đừng ổn nó sổ chế bộ lý đó nhé những trào ở trạng bay nó prom khnề máu và chân dương an nó hay đại dương cọt ra là bây giờ thiên prap máu nó hay dương tang với máu ở lúc cái prap thá chờ đón xong cách bay em pè chân bay em pè chia chờ đón chân chờ đón nhưng ta là sợ yêu nó ăn tăng tê chờ đón nhưng ta là do y chân nó do y và đang thật y nó ai nó y nó mà chân bay em pè cứ chỉ ăn tăng tê chờ đón chân nhưng score y mùi nhỉ và ca nó kịp cho với tư là cuối mỗi đại miền tăng sống mà đọc bì vòl tăng sống đọc bì vòl chẳng tăng sống cứ về nó mà tăng sống đọc bì vòl cứ về chẳng dương score về mà đọc bì vòl dương score is mà bay ấm ấm pia vậy thì cái xu vẫn cứ ai được kịp vòl nữa xu ai được kịp mình thì là đọc pè nè đọc pè ta chẳng dương mơ chậm lại và dương chẳng ta ôn đọc pè tam lục một nát đọc pè là dương score ý dương score về dương score where dương score e hay dương rock pay chúng ông cứ nói thay rupu môn nào mà prà rupu môn dương miền bay này dương liên hai mấy nhá nhé chẳng lẽ khăn lơ mà nhá nhé rupu môn dương miền bay chúng ông dương rupu môn nào mà prà tỏ lời dương mớ kẻ là ní an được hiệp ra bảo ẩm phu rạc dân nhá dương prà rupu môn nào nọ nè an được hiệp cứ tăng là do pay nó an được hiệp cứ pay p tăng anh là hiệp chứng mà ấy rồi bởi score về score y chứng p mà nâng về quân ấy ở y chứng đấy mà p mà về y rồi có về quân ấy y chứng đó chứng về score y y score quân cho dân bàn p mà dân bàn p dân dân mới đòi về mà đọc bì vỏ hay ăn tăng tê cho đoạn y mà bày ấm ấm p chứng ôn quân cho mà bình thường thế bà dân bán pace mà đập pi còn bảy đập pi bây giờ sam tôi cũng mua cho nó dân khả năng đập hiếp cất chía chỉ vạn nhưng dân chính mới chỉ vạn nhưng bán pace mà đồng sam tôi cũng mua vạn bà này cứ chỉ ăn được hiếp nơi chầm kiên rạp dần nhé nơi ẩm cua những cái rạp dần mới ăn được hiếp với cứ sam tôi cũng mua vạn mà sam tôi cũng mua vạn nên chỉ thì họ tí thì mua tại dương rồi anh tiếp cứ dương cao của muốn pay mà về về y mà dương score về dương score ý dương quân chấu dương bàn pay hơi nữa và thì họ thì múa dương miền phần đằng của nó tỏ chân dương to tiết nữa ôn mơ vì ôn tới thì thằng nào mình dốt ôn mơ xa lần với nhất nữa của dương mình ai xua nên bàn tiết thằng này chân là pay này đập ôn mình dốt ôn mơ xa đàm lần quanh máu mà hay dựng ách mơ dập hư sắc xa cù thèm thôi nét tọc dân chỗ đâu tì hoa tí tì phì và tì hoa tì phí kẻ ra ní ăn tăng si tê cho rón xoan cắt ổng phù lê kì xin ní phì ní ổng phù phì ô nét phì ổng phù phì đài miên cầm nọt chẳng ở riêng khní cầm nọt ở riêng khní cứ học sập vắt pi rồi mà phải vào rồi nhé cái an học sống vắt pi rồi mà phải vào chia cầm nọt trong ớt bằng pool tìm mùi hay sai tờ vắt pi rồi mà phải vào lại nhé vì chia cầm nọt trong ớt bằng pool tí tì pì chân cầm nọt trong ớt mùi mùi bằng hai gì ấy khác nữa nè
កំណត់ចង្អុលមួយមួយបង្ហាញពីតង់ស្យុងបង្ហាញពីអានុភាពណាមានន័យថាអំពូលទី1ហ្នឹងគឺស៊ីអានុភាព60វ៉ាត់ហើយមានតង់ស្យុងប្រើជាមួយតង់ស្យុង220វ៉ុលណាអំពូលទី2នេះមានអានុភាព40វ៉ាត់ហើយប្រើជាមួយនឹងតង់ស្យុង220វ៉ុលដូចគ្នាណាបាទអញ្ចឹងនេះអំពូលទី1នេះអំពូលទី2រៀងគ្នាណាយើងយកទី1ជាអំពូលទី1ទៅខាងស្ដាំជាអំពូលទី2អញ្ចឹងមានន័យថាយើងស្គាល់ពេយើងស្គាល់វេអ្វីដែលយើងចង់បានគឺ e យល់ណានេះកណៈអង្គតង់តេចរន្តឆ្លងកាត់គឺរក e ណារក e រកអង្គតង់តេចរន្តឆ្លងកាត់អំពូលទី1នេះណាអាកំណត់ចង្អុលប៉ុណ្ណឹងនឹងរកអង្គតង់តេចរន្តឆ្លងកាត់អំពូលទី2ដែលមានកំណត់ចង្អុលប៉ុណ្ណេះអញ្ចឹងមានន័យថាយើងរក e 1និងរក e EP នេះយើងសន្និដ្ឋានថាអំពូលទី1គឺ E1 ទៅអង្គតង់តេចរន្តឆ្លងកាត់អំពូលទី1 E1 ណាបាទហើយអង្គតង់តេចរន្តឆ្លងកាត់អំពូលទី2គឺ EP ទៅយើងបែងចែក1 2ហ្នឹងថាបែងឲ្យច្រឡំគ្នាតោះអញ្ចឹងយើងចូលមកចម្លើយរបស់យើងទី1យើងករណីអង្គតង់តេចរន្តឆ្លងកាត់អំពូលទី1អញ្ចឹងបងអូនយកអាប៉ុននេះមកប្រើណាបងអូនយកអាអំពូលទី1មកប្រើស្គាល់ P ស្គាល់ V អញ្ចឹងយើងរក E តើយើងយករូបមន្តណាមកប្រើអូនប៉េស្គាល់វ៉េស្គាល់រកអ៊ីអញ្ចឹងរូបមន្តយើងមើលខាងលើមិញយើងប្រើហើយហើយណាយើងយករូបមន្តមកប្រើទៀតមកហើយយើងទាញណាយើងទាញរកអ៊ីទៅឃើញហើយអញ្ចឹងរូបមន្តដែលយើងត្រូវយកមកគឺប៉េស្មើវ៉េអ៊ីណាបាទដល់យើងប្រើលេខ1អញ្ចឹងយើងបានប៉េ1ស្មើនឹងវ៉េ1អ៊ី1អានុភាពអំពូលទី1ស្មើនឹងតង់ស្យុងគុណឲ្យអង្គតង់តេចរន្តអំពូលទី1អ្វីដែលយើងចង់បានគឺ E1 អូនណា E1 នេះយើងទាញរក E1 ព្រោះឲ្យរកអង្គតង់តេចរន្តឆ្លងកាត់អំពូលទី1អញ្ចឹងនេះអង្គតង់តេចរន្តឆ្លងកាត់អំពូលទី1អញ្ចឹងយើងទាញរក E1 មកបាទនេះអញ្ចឹង P1 ស្មើ V1 គុណ E1 នាំឲ្យយើងបាន E1 នេះស្មើនឹង P1 លើ V1 វិញអូនណាយកឲ្យ V1 ដាក់ខាងក្រោមវិញមកអញ្ចឹងយើងបាន E1 ស្មើនឹង P1 លើ V1បាទដោយ P1 នេះ P1 អូនណា P1 គឺជាអានុភាពបំពូលទី1គឺ60វ៉ាត់ហើយតង់ស្យុងរបស់វាគឺ V1 ស្មើនឹង220វ៉ុលអញ្ចឹងចំនួនចូលមកក្រោយពីយើងឃើញបំរាប់ហើយចំនួនចូលយើងបាន P ស្មើនឹង60ចែកឲ្យ220ណាអូនដាក់ទាំងខ្នាតក៏បានមិនដាក់ក៏បានដែរព្រោះអីទេសំខាន់ណាយើងដឹងថា E គឺជាអាំពែរទៅបាទអញ្ចឹង60ចែកឲ្យ220យើងបានសុបិន27ណាបាទ V វ៉ាត់ចែកវល់បានអំអំពែព្រោះខ្នាតអង្គតង់តេចរន្តគឺជាអំអំពែអញ្ចឹងយើងបាន0.27អំអំពែដូចនេះអង្គតង់តេចរន្តឆ្លងកាត់អំពូលទី1គឺ E1 ស្មើនឹង0.27អំអំពែមិនមើលណាចាំមើលយើងរកអំពូលទី2ទៀតមើលតើឃើញចរន្តឆ្លងកាត់ប៉ុន្មានហើយចាំយើងសាក់យើងផ្ទៀងផ្ទាត់នេះមើលថាតើអំពូលមួយណាដែលមានចរន្តឆ្លងកាត់ធំជាងបាទតោះអញ្ចឹងយើងរកអង្គតង់តេចរន្តឆ្លងកាត់អំពូលទី2ករណីអង្គតង់ស៊ីតេចរន្តឆ្លងកាត់អំពូលទី2បាទអង្គតង់អូនថែមងហ្នឹងខ្វះងមួយករណីអង្គតង់ស៊ីតេចរន្តឆ្លងកាត់អំពូលទី2អញ្ចឹងយើងប្រើរូបមន្តដូចខាងលើដែរអូនណានេះយើងប្រើរូបមន្តហ្នឹងដែរតែគ្រាន់តែយើងថែមលេខ2អញ្ចឹងយើងដាក់ថា P2ស្មើនឹង V2 E2 អញ្ចឹងយើងទាញរក E2 មកអញ្ចឹង E2 ស្មើនឹង P2 លើ V2 យើងគ្រាន់តែថែមតែលេខ2ទៅណាអញ្ចឹង P2 គឺជាអានុភាពអំពូលទី2អញ្ចឹងអំពូលទី2អានុភាពនេះនេះអូនណាគឺ40វ៉ាត់នេះអញ្ចឹងយើងបាន P2 ស្មើ40វ៉ាត់បាទរីឯ V2 វាស្មើនឹង220វ៉ុលដូចគ្នាអញ្ចឹងចំនួនចូលមកយើងបាន E2 ស្មើ40លើ220យើងបាន0.18អំពែបាទអញ្ចឹងអង្គតង់តេចរន្តឆ្លងកាត់អំពូលទី2គឺមានតម្លៃវាស្មើនឹង0.18អំពែអញ្ចឹងបងអូនសាកទៀងទាត់លើមើលនោះអូនមើលអំពូលទី1 E1 ស្មើ0.27អំពែហើយ E2 ឆ្លងកាត់អំពូលទី2គឺ0.18អញ្ចឹងមើលមួយណាធំជាងអូនអញ្ចឹង E1 ធំជាងណា0.27វាធំជាង0.18ចឹងបងអូនចំណាំមើលណាការអនុភាពនេះមានតម្លៃធំចឹងចរន្តនេះឆ្លងកាត់ក៏ធំដែរអញ្ចឹងអំពូលទី1នេះវាភ្លឺជាងប៉ុន្តែវាក៏ស៊ីភ្លើងណាយើងប្រើពាក្យសាមញ្ញថាស៊ីភ្លើង
rồi có việc gì tham quan lịch sử khả năng chiêng phù tí tí pì và dân pra dạng về được nghĩa cứ người ta ăn phù tí muốn suy tham quan lịch sử tràn chiêng phù tí tí pì của anh được về thống về gì lớn khả và chân phản ứng và dân xem nhạc máu này dân ạ phản ứng sân á và dân ạ phản ứng sân chăm mà có làm dân và to tiết mà dân môn nằm chấp kru rầm lực mê riêng dân mình tích nó sẵn khép mê riêng làng mình tích ở vậy là ôn tờ chấm nhé vậy ôn tờ chấm ôn tờ chế nó dân dân mơ tờ lơ rụp môn nó và rụp môn ăn đẹp hiệp dân miền bảy nó rụp môn ăn đẹp hiệp dân miền bảy nó cụ đại mà nhất nhưng bảy mà quay y mà này quay cái chữ vol y cái chữ ampere p cái chia chữ watt đó tỷ pi p mà quay cái đây được e ôn tính nhà chấm nó ôn tính phong tính mình chạm tính đôi lâu tính thò chẳng nó mình sơ vô là đời chứ sầm khác cần tính nhà chạm dần đôi lâu những lâu hiện thoát đôi lâu tính vô chạm nơi p thì chạm vô vô tới chè và chẳng mình tính nhà chạm dần đó tỏ chẳng như mới và p mà quay cái đây được e quay cái chữ vol e cái chữ ôm p cái chữ vạt nó lúc muốn thì bay p mà nâng e i cả cả đây nó p mà e cũng là i cả đây chẳng i cái chữ ampere e cái chữ ôm quay cái chữ vạt chẳng nông ai nộp hết nhưng mà lúc muốn bay nâng nó nhưng mới tới lúc khnạt mình khnạt ai nộp hết cái pi vạt nè cứ miễn bay tiền miễn kilo vạt miền mê cả vát nâng miền xe nó nâng miền xe và mùi xe hả bê rơ xe hả thì ấy ba chân dương sông khẹp lời khai bằng nắng ấy dương sau nó mọt hà chọc bằng nắng chọc xe mẹ mỏng đi nhá ấy mong khói sạp đà khói dương chụp này vào to tiệt mà chân môn mình chọc xong ôn ôn dọc cách ca mua để thơ vơ nập tiệt ta nhưng do cách cao muốn để thu nhập tiền mà này chỉ lùm hạt tội mùi để ổn định thu nhé mà còn hà kỳ sinh lý mỗi miệng hiệp hiếp mùi con mà rồi hà sạp vạt mà pra krom tăng xuống pi rồi mà phải vỏ chắc ổn mới cái squat này khá nhỉ dương squat ăn hiệp nó nị ăn hiệp nhé ăn hiệp ta là so p chẳng nó và ăn hiệp ta là so p chẳng mà con rồi hà sạp vạt cứ p ប្រើក្រោម tension អូណាប្រើក្រោម tension 230V អញ្ចឹងយើង score wave ទីណាមកយើង score wave អញ្ចឹងអានេះគឺ p អានុភាព អញ្ចឹង បើ p ស្មើនឹង 1100 បាទ 50W អានេះគឺ wave ណា tension បាទ tension ស្មើនឹង 230V mà 230V chứng dương score P dương score V nhá sầm nú cái miên P sầm nú thì mỗi cái ao những cái này ăn được hiếp này còn há cực chìa kilowatt ở nó cực chìa kilowatt chứng không sầm nú có đấy dương 300 prau của một này thì dương con đây phẩm bay này ôn đây phẩm bay này đi phẩm bay ở phần này này phẩm bay ở P mà con rồi 20W nó ở từ chia kilo kilowatt chứ ngon đó chứng ôn chế nó phẩm bài 2 watt tới kilo watt cứ dừng chạy ở nét chạy chân 2 watt mà kilo watt dừng chạy mà còn hãy bảo 2 kilo watt tới watt với những quân mà còn chân còn chấm nhé vì tôi mà thống chết hay phẩm bài bị thông nó tốt cứ dừng quân hay watt mà kilo watt cứ khoảng thời này mà còn đòn chân dừng còn là chạy tới giờ pace mà một con mà rồi hạ sấp chạy mà còn tới dừng khơi tới chia kilo watt thôi hay dùng nô khổ cứ kẹt rồi ní ăn tăng tê cho đòn nó cái này ăn tăng tê cho đó cứ dừng rộng y nữa mà nó dừng rộng y cái này ăn tăng tê cho đó để cho nó cặp tạo y nó mà bọn bọn mát hay cao lúc một nè bảo dừng score p nế dừng score p dừng score v chứng rộng y chứng tạo y nế dừng trâu vô lúc một nè một cao nế ôn vô lúc một dừng riêng hai mình hay nó chứng p mà đừng về y rồi nó và p mà về con y nhất chân rụng một đá là đá lắm lùm hạt dân pi bay mà nhất chuột là đá lắm chấm p mà quay ý hay ôn tiêu y mà nó tặng y mà phẩm màn ôn chi tiêu nhất
chẳng là cụ ơi cũng rùi bình đăng á ná, cụ bây giờ bình đăng hai sân khâm đặc ôn thua bàn bà chẳng dương sao nó mất thật chọc trong bình đăng xâm nhập mạng này mà ai xôn ôn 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 ọc nía bằng prai như thiên sốt trực hôm mơ sự phứ bà mơ sự phứ sắc xa cô lập hóng dương mơ bị tạo đây là cụ nghiên nhà tên hỏi ôn trâu mơ sự phứ sắc xa cô thèm ai điên thua lộng hạt điên slide xâm nhập xoay xoay nhá. Vậy mỗi tiết tài sầm khán nó cứ dương trâu tài đã xa bay ca phía bay có mọi bàn mừng mừng mệt và chẳng còn đứng chưa sắp xa bài nhỏ kìa.